Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана кхоалгӀачу март беттан 2029-чу шарахь хӀокху метте рошни чу даьхкина вай. Хьалхе дуьйна и зорбанашкахь вуьшта дуьйцуш дара. ХӀоккхехь цхьацца тептарш йисина меттигаш ю бохуш, хӀокхеран дайшкара БӀаьргаш Мухьаммад бохуш, Дала декъала волва и, цуьнга а, цуьнан денда ИбрехӀим-Хьаьжи Ӏилмана а волуш, масийтта бӀе шарахь сов ваха а ваьхна ву бохуш хезнера вайна. Иштта оцунах беркат эца а хӀокхеран хӀусаме даьхкина, Дела реза хила кхарна, дахка пурба делла а, тӀаккха вайна хьадуьйцуш долу хӀуманаш вайга пайда эцийта а. ХӀинца дуьххьара вай дахкар Ӏалашо доцу, иштта Увайсе алийта дара, хӀара Комаровера. И ша Ӏелам стаг ву, хӀокху балхана хӀокхеран гергарло хӀокхаьрца долуш лелла а ву. ХӀокху вай дахкар бахьана вайца ахь аьлча юха вай Сайд-Мухьаммаде тӀаккха кхидерг алийта дара. Делахь, цхьа некъ баш хьадаьхкича, вай деанарг дӀадийца боху ахь, Ӏилма-м Делехь дара, Ӏилма-м дацара вайгахь делахь. Ахь ала аьлча, Мовсуд, вай дахкар болх а, иштта гуной тайпа, тӀаккха гуной, нашхой, цӀечой, чӀебарлой уьш вежарий хилар, мӀайстой уьш вежарий хилар, и бух, и кехат кхузахь ду аьлла вайна хезча, хӀорш тӀаьххьара охьабаьхнарш болун дела цигара, вай дӀадохочу хенахь, тӀаьххьара охьабаьхнарш хӀорш болу дела, Сайд-Мухьаммад-дара, оцу БӀаьргаш Мухьаммад церан кхера ву-кх и. ТӀаккха иштта цара оцу шира хьалха хилла кехат тӀера шаьш цу хеннахь хьаэцна хилла орам бу яра нохчий. ТӀаккха Нашхара дуьйна, Галанчожский районера дуьйна, тӀаккха охьа орам бу яра, кхунах вайна хӀун жоп хир дара кхузахь тӀаьхьалонна, доьзалшна, вай кегийрхошна, ша мила ву, мичара ву, мичара хьаваьлла ву хаа луучунна, и орам кхузахь кхаьргара хӀун хезар ду а хьовсуш, хьадаьхкина рошни чохь ду-кх вай. Тахана 3 марта а ду. Иштта и Ӏалашо йолуш даьхкина ду-кх вай Делан дуьхьа. Дела реза хуьлда хьуна, чӀогӀа хаза элира. Сайд-Мухьаммад, хӀинца хьан хӀусамехь ду вай. ХӀокху биъна некъан тхуна уьйш дерг хьаэцна, хьалуш тхуна хьашалла деш валла хьо, оцу и хьалха лела долчу оцу хӀуманех цхьа доцца хӀума алахь хьайна хуург. ХӀара дуьйцуш долу тептар хӀума олу, тептар дуй, дац олу. ХӀара долу дуккха хан ю. ХӀара хӀинца суна ас хьадагарвеш, тхан дена дагабогӀуш болу виъ-пхи да вуй, цаьргара хьадогӀуш ду хӀара. Пхи да вуьйцуш волу Мухьаммад-Хьаьжа ву иза. Иза оцу БӀаьргаш Мухьаммад деда ву. Цуьнан деда ву иза. Иза 128 шарахь ваха а ваьхна, цо, хьажал, олий, куьг пӀелг дӀа а хьажабой, олу бара цо, и Берда яла гӀала юй, гӀарбе гӀала. И гӀала йохор ю шуна, аша лар ца йохули. Цо ларвеш хилла иза. ХӀунда аьлча буха Ӏаш нах шен тӀулг баккха чу харцлург ма ю иза. Зайнаш детташ, хьала а бийраш. Цо дола а деш, тхан девашас дийцира, Ахьмад вац, цо дийцира, ша 7 шо кхаьчна волуш, же вахана вара ша, олура цо, оцу Баса, Жадажа. Цу тӀе вахча цхьа саг вара, элира цо. Мушнаш санна тӀулгаш дохуш цу тӀера. ТӀаккха ша чу а вахана, шайн деда вара, цуьнан деда хилла-кх иза, чу. ОрдӀа еш вара, олура цо, чу ша чу ваьлча. Ма вай гӀала тосуш дӀа цхьа саг вала, элира ша бах. Ара а ваьлла, цо чӀогӀа мохь бетташ, хьажий цӀа вахана, цӀа веначул тӀаьхьа ду иза. Мохь туьйхира бах, чӀогӀа аз долура бах цо цунна чуьра. Мохь туьйхина цо, чу восса цу тӀе чӀогӀа дов дира бах. ТӀаккха Ӏуьйранна ламаз динчул тӀаьхьа веара бах и саг шайга цу чуьра хьала. У, хьажа, вуьйна тӀекхетта, мера а ваьлла, ма чӀогӀа уьзза вахана, ва хӀун яздина, мин яздина, готтар хьаста бах цо. ТӀаккха ша дедас элира бахара: и гӀала аша йоьхна ма яц. И гӀала хьенан ю хаьий хьуна? И гӀала Нашхойн гӀала ю хьуна иза. Цу тӀе кхин ма ваьлла аьлла, дов дина дӀавахийтар волура цо иза. ТӀаккха иштта цхьацца дола а дина цара шаьш цига болчу хенахь, цу меттигашна. Цул тӀаьхьа иштта дӀабохийна хан ма яьллий, дуккха хан ма яьллий. ДӀа, хӀун бакъдерг деза, дукхахье гуьржаша йохийна ю вайн и меттигаш, Нашха. ХӀунда аьлча, 68-чу, 67-чу шарахь со цига вахча, со жима а вара. Суна хетарехь, 2000 уьстагӀ бара цу чу гуьржий болуш. И мохк гуьржаша дӀабелла ма хилла. Сайд-Мухьаммад, хӀара оцу хьуна хазарехь, хьуна оцу цаьрга вайн баккхийчаьрга цӀераш йохуш, хӀокхуьнгара хезина бохуш, Оцу гӀарбий хилла болу кӀентий цӀераш а, тӀаккха уьш мичахьа бахара, и мича хенахь хилла дара, ахь элира 94 да хьалха, иза хьуна дерг иштта хьайна хуург ала? ХӀоьттина хӀара ду аьлла чӀагӀдан йиш яц вайн, иза муьлха шо ду. Ну, баккхийчаьрга хаьттича, иштта маца бахана и нах дӀакхузара, оццул дукха тайпанаш маца дахана аьлча, цхьа эзар шо хьалха арадаьлла олура цо и къаьмнаш. Цхьадолу къаьмнаш, къаьмнаш аьлча тайпанаш дуй, цхьадолу тайпанаш хьа а даьхкина цхьанхьара. Хьа а баьхкина, цхьа хан а яьккхина цига. Монголаша ма хьийзиний кху чу. Дукха гулделира бах цу чу тӀаккха тайпанаш. ХӀунда вай бежанаш муха боху? ХӀунда эцу ойла йистий, Рошни-чу ойла йистий, церан блокпост хилла меттиг ю-кх, церан кешнаш ду. Монголи. Дера ду. Я, маса да хьалха, маса да хьалха элира-кх ахь. ХӀинца уьш 12, 13 да хьалха. Иштта дӀабахана ду. Ахь цкъа 95 аьлла цкъа хьалха гуттар хьалхалерниг ца хьахийра, гӀарбий. 63 тайпа дуй, 63 тайпа. Оцу Нашха чуьра арадаьлла олура баккхийчара. 63. ТӀаккха цигара биснарш, царех ма буй биснарш. Хир бу де. Гуной хилар бу, гуной дӀабахана. ЦӀонтарой хилла, цӀонтарой дӀабахана, цӀонтарой кхуза аббой лаха Ӏийна, лаха Ӏийна, и хьуна гуш йолу, хьуна йолу меттиг юй и лам. И ша йолу басий нах Ӏийна ю иза. Цига а Ӏийна тӀаккха, я дуьне мел ду дӀасадаржийна-кх вай. ХӀинца а ду-кх вай иштта даьржина лелаш. Дела реза хуьлда хьуна, ДӀасаийча, хьаийча. ХӀа, иштта шуьгара беркат а, шуьгара йолуш йолу хӀара хазна а, Дала мукъалахь вай я ца яйташ, иштта дӀахьур ю, кегийчарна юьтур ю, Дала могуш-маьрша латадойла шу.